Shalom. Parhala doha KBP Jalan Lurah Cimahi pasahaton tu sudehi taruas ni huria namar minggu di Bagasa Tikion. Horas jala selamat beribadah ma dihita saluhutna. Tapukama parminggota marhite-hite bukwede nomor 125 mamuka sianaya 2 tolu dohot opat. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tu mo palangit dohot tanoon. Amen. Rohana sumurung do sudiak ka na mangulahosa, hot do barita na irodi sa liling-liling na haleluya. Ali Tuhan di bata pargugon na so hatudo sanjala pardinggan basa. Rodi sa liling na doa sini roham. Mauliati marohanami tuho. Aladira mo tiho hamisian na sa ilaon sa rodi sa darion. Pupuji hami maho. Alanaong sa hami barita na uli na siya nanakmu. Tuhan Yesus Kristus na Pangulo hami. Mauliati hudok hami tuho. Ala di bagasad dami dohot hasonangan dilihon ho hatam na badiyay. Saya si maroham, urupi hamahami mangulahon na nidokmu, asahot rohanami jala tarparangihon hami parangi na badia.
Saya jari jalapai baru marohanami, asalamias hami rodi hasusudani bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian nomor 470 ayat 2 dohot ayat 6. Kamu ma patik di minggu tasadarion ima nadienet sian 2 Timoteus bidopat ayat 4 jamitahon hatai hajongjok konditik kinaune nang nasaune picang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamodayon. Ido sahat narak mangidugu gumahita tutuhat tataringot tu patik naing. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Maredehita sian nomor 420 sada ya sada dohot ayat 4. Tato poti madusat tatu adopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugun na sohatu dosan. Para sirohan na sumuro ngaman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangol ro tujulo ni habang sahabadiaon mi. Manopoti jala mangangguk kondosa nami. Macajujut warsahi hami ho. Marhiti-hiti pikiran dohot hata.
dohot pabahinan nami naruay. Dang huhahulongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni, tamadori masan mu jala uhuman mu hami tu hamatean sa liling-liling nay. Alay na mapur sumahamin waing tuasin ni roham na gudangi. Mangidos yan nasa roha nami hasesan ni dosa nami sa luhut na. Sa Europe mahami paubahon roha nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si Panguluhami. Dohot ala ni guarmu na badiyay. Ali Tuhan, asi maroham dihami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Songon sitong na manguluaw ni na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohak kumida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalan na asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita siyan nomor 560 alube ayat 1 dohot ayat 2. Hatani debata na gabit turpuk epistel ni mingguta sadarion imanatar surat di Daniel bid dutolu mamukas yan ayat 10 tolu sahak rodi ayat 10 walu tajahama marsika soren. Dungi piri-pirion jalamuruk si tutuma si Nebukadnesar madokon ikon buanon si Sadrak si Mesak doho si Abednego tujolona. Jadi tarbuan mana tolu halaki tujolo ni rajai. Ope mololo hamunuaing disidibege hamu suara ni sarune tulila hasapi, arbab, sordam, gordang doho sadok ragam-ragam ni parhinaloan, marsinggang jala marsoba tu gana-ganaan naung hupaulii. Alay molo soolo hamu marsoba, ikotokinay hamu tipal honoto tuliang pamurunan na marnala-nala. Dungi daon ma, manang debata dia natuk palua hukamu siat tangakku.
Mololomo rohani debata nami na huluy hami. Sa ipaluaon na dohami siyan liang pamurunan na marnalanalay. Dohot siyan tanganmu ali raja nami. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Maredehita sian nomor 120 lalu ayat sada dohot ayat 2. Tidakon mahaporsiaw tay, sungon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok porotibion, rap mahitamadok, au porsia di debata jahuba, ido ama pargugo na so hatudusan na tumopalangi dohotano, au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasaday, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuwa tuban waturudong di tanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun tu siyam debata Jahoba, amanay pargogo na sohatu dosani, di si maibanay pamamulak sogot utanoon, manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsia ditondi parbadia, jaladong sadahuria na badia, huria to panihala Kristen nakka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Kursian lansia.
Tabigi matikting di tonga-tonga ni Huriatta. Tikting nomor ragam di Huriatta Minggu tanggal 12 Oktober 2025. Gorni Minggu Sadarion ima Minggu pa 10 pituhon dung Trinitatis. Topik ni Minggu ta Sadarion ima majamitahon berita nawuli sian Nasaroha. Sermon Parhalado. Di hari Selasa tanggal 14 Oktober tahun 2025 di Patupado Sermon Parhalado masuk pukul 10.00 WIB. Sermon Week Rabu tanggal 15 Oktober 2025 masuk pukul 10.00 WIB. Week 2 di Bagasni Keluarga Osinaga Inang Boru Sitepu. Maringanan di gedung sekolah minggu. Week 4 maringanan di gedung sekolah minggu. Napinat naniuluhon ni week opati sadiri. Week 8 di Bagasni Keluarga de Manurung Inang Boru Manihuruk. Alamat Perum Nusa Persada. Week 12 di Bagasni Keluarga Empakpahan Inang Boru Manalu. Alamat Klaster Bumi Permai 2 nomor 4 Cilame, RT 03 RW 01, Desa Cilame, Kecamatan Ngamprah, KBB. Kamis tanggal 10 Oktober 2025 masuk pukul 10.00 WIB. Wiksada di Bagasni Keluarga J Sitinjak Inang Boru Sibolon. Alamat Babakan Sari nomor 110 RT 04 RW 0 Wiktolu di Bagasni Keluarga ST Sitorus Inang Boru Pangaribuan. Alamat Jalan Pojok Utara Sada Gang Karya Muda 5 nomor 46 RT 02 RW 04. Week 5 dohot week 10 di Pasada di Bagasni Keluarga Nyonya Tobing Boru Tambunan. Alamat Jalan Amir Mahmud nomor 10 Sada Cisangkan. Week 7 di Bagasni Keluarga El Silaban Inang Boru Simanjutak. Alamat Komplek Cilame Permai Jalan Trisula Sada Blok F10 Pitu Cimahi. Wiksia di Bagasni Keluarga RM Gultum Inang Boru Manulang. Alamat Komplek Puri Cipageran Indah 2 Blok A5 nomor 6 RT 01 RW 10 Walu. Wik 10 Sada di Bagasni Keluarga Nyonya Simbolon Boru Sihaloho. Alamat Gang Pancabakti Sada RT 01 RW 10 Pitu nomor 36. Wek 10 Tolu di Bagasni Keluarga EMC Manjuntak Inang Boru Sitorus. Alamat Perum Bukit Lagadar Dimensi Cimahi. Pos Permingguan Kota Baru Parahyangan di Patupa Pertangyangan hari Rabu tanggal 15 Oktober 2025 masuk pukul 10.00 WIB di Bagasni Keluarga J Togatorop Inang Boru Sinaga. Alamat Panaris Padalarang. Pilihan bulanan di Bagasan Minggu Tasadarion Minggu tanggal 12 Oktober 2025 di Ganup Parmingguon Patupau Tado Pasaha pilihan bulanan di bulan Oktober 2025. Pasaha Totamai di Papungu Dina Papungu pilihan Padua Kita Tujulu. Tapasa ma amplop pilihan bulanani diinganan naung pinarade. Alani pasaha masian nasa hapor seomo.
ruas napidda. Mamuka sadarion Minggu tanggal 12 Oktober 2025, keluarga Guntur Justin Nainggolan Inang Boru Inang Elke Merlusia Boru Sida Butar do sada ia nakod di Nasida namaringan di komplek klaster Rancamayar Blok G 12 dang beruas ni Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah ala nunga pidda perkuriaun Nasida tu HKBP Bethesda Bale Endah Resort Bale Endah. Mangapuli di hari Minggu sadarion Minggu tanggal 12 Oktober 2025 duk sidung parmingguan Arian borkat dohuriata mangapuli itu keluarga LJP Silaban Inang Buru Inang Boru Simajutak namaringanan di komplek Cilame Permai Jalan Trisula Sada F nomor 17 Wik Pitu Pinangido matuaka ruas kategorial dohot parhalado madohoti pangapulioni. Kunjungan paduan suara HKBP Sisinga Mangaraja. Di hari Minggu sadarion Minggu tanggal 12 Oktober 2025 di Parmingguan Manogon pukul 7.30 WIB rodo paduan suara HKBP Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja tuhuriat tahun. Patu begehon ede puji-pujian nalaho persiapan Ninasida tu festival Korama HKBP. Donor darah di Minggu sadarion Minggu tanggal 12 Oktober 2025 mamukasian pukul 08.00 WIB sarodit pukul 12.00 WIB di Patu Paseksi Kesehatan di Huriata do donor darah na bekerja sama manang koordinasi dot PMI UTD Rumah Sakit Cibabat sialani Pinangido matuaka ruas asarade dot di Ulaoni. Setetes darahmu berguna untuk menolong sesama. Pesta Gotilon. Di hari Minggu tanggal 26 Oktober 2025 di Patupa Huriata do ima Pesta Gotilon 25 Parmingguon Minggu pagi pukul 7.30 WIB Pitu 7.30 WIB dohot Arian pukul 10.30 WIB. Pesta Gotilon di Patupa Mai markite pesta amplop jala dakpola marsi panganon. Amplop dibagi matusude ruas jala di papungu ditiki pesta. Alani tapasaha ma di bagasan roha mauliate. Rapot Pendeta Hatopan. Rapot Pendeta Hatopan di Patupa ma tanggal 27 sahro di tanggal 30 Oktober 2025. Borkat do Pendeta Resort, Pendeta Samuel M. Simatupang MTH, laho madohoti rapoti. Borkat Masian Huriaon di tanggal 26 Oktober 2025. Mulak Mamuse di tanggal 31 Oktober 2025. Pertanyaan ama Distrik Regional Sada. Di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2025 on di Patupa Distrik do pertanyaan ama Distrik Regional Sada nama ringanan di HKBP Repormanda. Pameran Toba Art. Dalam rangka promosi Toba Art akan mengadakan pameran produksi berupa kalung, salib, gelang, dan lain-lain yang dilaksanakan pada hari tanggal Minggu 19 Oktober 2025 waktu pukul 6.00 WIB sampai dengan pukul 18.00 WIB tempat halaman parkir gereja. Himbauan transfer persembahan Pinangidoma dohot gomos turuas ni huriata na pasahato pilihan markite na ditransfer asa ditransfer matu rekening bank BRI jala di pasaha ma bukti transfer nai dohot hapurluanna tusitua wikna B manang tu bendahara huria
Songonima tikting ni huriata di minggu ta sadarion tuatama nama ngaramoti. Horas. Kor seksi parupuan.
Tapasaha ma piliata, pilihan sada A dohot sada B, uhuk maredehita sian nomor 650 mamukas sian ayak sada dohot udutna. Martangnya kita disodo kami Tuhan di bata Jehovah dinahuta hati dakuk kami dengan basa dohot asini roham nama ngiring-ngiring ulu nami tolhas kami di bagasan mingguon hidup bahen rohami tu adopanmu dina mamuji marede kami Tuhan mamuji guarmu nang nuainghu para di kami marohan nang pikiran nami bersuara mahu Tuhan jala ingani mai jalani ihu pasatami ma Tuhan ngulu nami nang diri nami tuho di bagasan Yesus Kristus mertanghia kami tu adupanmu. Amen. Horas ma dihita manami dotina nami sudena hatani debata nanaing marsaringar di tonga-tonga ni pungata ima minggu 17 dung Trinitatis tarsurak mai di surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bidusada ayat walu sahatu ayat 15
songonon ma didok disihatana tapayutihu ma di bagasan rohata sihol ni rohana manopot huriarom madok moliate au jungolo tu debataku marhite-hite Yesus Kristus siala sudehamu ala tuliat portibiodo tarbarita hapursyamuna dang masa di au marningot hamu ia si tindangiku debatado nahuoloi di bagasan tondiku di nahubaritahon anak nai toktong do hupangido diaka tangyaku anggiatung manang adiga pe lomoni rohani debata patiur hodalaku manopot hamu ai masiol doau marnida hamu anggiatung tarlehon au tu hamu deba sileon lehon partodion patuguhon rohamuna ondo tahe naing dapotan hiras ni roha nangau sian hamu hinorhon ni hapur syot tabi alai naing maboton huna akadongan nong jojo ditahi rohaku manopot hamu asamar parbuyau nang dihamu songon nadiaka bangso nalebani ale tarsabat doau rasi-rasan wai nama rutang doau dihalak gorik nang di bangso naleban diaka parhapistaran nang diaka nahurang roha dibaheni husakap sian nasa rohaku majami tahun barita naulii nang dihamu di huta rob ima sahana dihita nahina holongan di bagasan goarni tuhata Yesus Kristus adorang sosahati tu jamita di bagasan mingguta sadarion adong dosa da barita mardongan poda di sadatiki maka tatai ma sahalak parhalado di huria donganna na berprofesi sebagai pengusaha sabun. Jadi adong ma di perusahaan na diproduksi sabuni ubahen maka tatai manasida taringot tu usaha nasida saha matu pakatayon na parpudi songon ma didok nasida di hata nasida manang di parjupangan nasida di hatihai di nama katatai nasida na dua topuma didok pengusaha sabuni songonon ai tohodo tahe ditangihon akajolma jamitami nasalilingon di jamita hukko dinna bahasa di loko songoni dinna parhaladoi mah tu pengusaha sabuni hirana somar lapatan dohuida barita nauli na jinami tahommi wah saya kok muse songoni ninna pengusaha sabuni mah dungi didok pengusaha sabuni mah musengan bereng mada torob dope akka panakko torob dope akka parjahat torob dupia ka pargabus torob dupia ka parhosom torob dupia ka parlate torob dupia ka koruptor jala torob dope huida di negaraon ketidakadilan jadi toho dokan nahudoki ni naibana merajalela dokan apalagi masih nuaingun godang namar badai di rumah tangga godang namar haha maranggi marbedai dang marsiatoan hape jojotan doi bana tu gereja linna membege hatai sai songona hohomba amat tapar haladoi alai ala sambil ala mardalan-dalani do nasida di hati hai nama katai nasida topuma di ida adong sunge los didok parhadoi mamusengan bah ngamar buta kan dak dana isi marmem-mem abi nape ngajorok be dan bui be hayason ni omak nano di jabuna ninna dungi didok
pengusaha sabunima. Ido tutu. Ay guarna pe marmiam na sida bakotor maabi na. Apalagi adong disiapkan na becek na sida segala macam berlumuran akah kotoran manang mar butak-butak ma baju na sida. Laos didok parhadoi mamuseng. Bah ido ate alai bolo so dipaiasi lasongodi maturus kotori ninna. Dungi laos didok parhaladoi mamusengan. Ay boydo iasi ay hokan pengusaha sabun doho. Ay boydo ias musengan. Beido dah. Ala ni sabun do boydo ias sude abit molodang adong au dang boy ias sude na abit munai na. Dungi dia lusi parhaladoi mah tu pengusaha sabuni. Songoni dotong hatani debatai. Dido ibana tu pengusaha sabuni asa boto ommu sabuni pe buido margunai dido koko nakani payason akan kotor-kotori jala dina kotori dipayas mamarhite sabuni bui musengan dipakai songoni dotong hatani debata na ditangihon marhite parjamita marguna do hatani debata molo ditangihon jala dipake di bagasan nguluna laho paubahon rohana nang pangalahona dohot naboy doi pai baruhod dirina ido lapatana jadi sarupa doi nakani sabuni boy payason abit boy payason na kotor-kotor hatani di batape boy do dipake jolmai molo ditangihon dipake jala dihanguluhon ottoni gabe marhabu baun ma rohani jolma natumangihon hatani debata ima singkat ni cerita barita namardongan podai sawani dotong nang di pardalanan ni ngoluta semua orang pasti suka dengan hal-hal yang baru yang bersih apalagi mah na baru musengan dakya dipake lomodo rohani halak baju na baru hal-hal yang baru. Demikian juga di hidup kita di halo mohon ni debatado dohot lasni roha molo olo hita pai baruhot dirita nang di pangalahota ias jalamar hai baruhot dung tatangihon hatani debata nagabe persoalan apa yang membuat kita menjadi pribadi yang baru di ngoluta alusna ima Injil barita nauli firman Tuhan dohot atani debata ido naboy payason rohata ido naboy pay baruhot dirita dung tabigi hatani debata diulahon may ada perubahan ada pertobatan di bagasan nguluta ala margogo do hatani debata bolo dipake bolo dihanguluhon jadi molohona nama nangihon dodang dihanguluhon tetap do jolmai di bagasan haburukon songon jolma naburuki dipake mai molo so dipake tetap do ibana di bagasan haburukon jalai kota kas dua kota odo nahurang di pardalanan di ngoluta siganu parit kurang dalam menghidupi firman Tuhan doho makanguluhon hatani debata hape didok martua ma aka natumangihon hatani debata jala na umpeopsa mameop asa unang magui mameop diulahoni di bagasan nguluta
Adong do halak na pistar madok, sian 100 halak par minggu, 50 doi na manangihon jamita. Sian 50 holan 25 do na mamparohahon. Sian na 25 10 tolu doi na mga tusi. Moliate mamolo adong tolu halak sian na 10 tolui mangulahon na nyatusan na dibegibana di jamitay. Alay moliate mamolisong sudedo manangihon ate doho na mangulahon. Halak na pistar do madoki menurut prediksi di refleksi kehidupan sehari-hari bahwa memang holan saotik do na mangulahon manangihon gudang do jala berbondong-bondong do nasida laho manangihon jamitay. Kadang ola do hita sehera pemain bola buasa hudok pemain bola dioper jamitay tu halak na dipudi na di jolo na di samping doho na di samping na musengan olo doi dioperi jamitay molo di dok di bege jamitay aidang tuawi tu halakat doi di patongon mah tu na asing rodonian marminggu alai dang fokus manangihon hatani debata rodonian hita marsoba maredde manangihon hatani debata alai olo do sipata mamereng akan asala dito ngatonga ni aka pako basion nang diaka ibadai ya holan nama munten bulang siani mula siani dipunten nakani lan siai tabudo nakani dena mula agak pilih saote nakani salah dui suara sadana suara duana nama munten dang fokus laho manangihon hatani debata jadi di ngotibana holan na salah nai mulu salah paragenda nah badang anong persiapan paragenda yato salah nakani naman jahatik tinggi pelakani pilido mamuten potepi mah sada-sada gitu kan iya HP nakani dido ya hanguluhonuton hatani debata mameo hatani debata dang pesak kababay bui igabe jamita jalan yang taulahu di pardalanan ningoluta si ganupari dihita na po di bagasan guarni tuhata Yesus Kristus alani ima sarikodo hita muba edeni sedetahe muba maaw almarhum di sedetahe je marpau doka iya muba maaw jora maaw ikon adong do dung tatangihon hatan di debata adong manian prinsip di bagasan ngoluta muba maaw jala ikon marhai baruon au jala jora maaw jala takas nunga huida hasala aku marhite bercermin ibana tuhatani debata songon topi mingguta sadarion mangodol hotuhita majamitahon barita nauli sian nasaroha tidak dalam keterpaksaan majamitahon memberitakan berita nauli bukan majamitahon hahurangan diaka kesalahan mulu nama jamitahon berarti mengkotbahkan memberitakan ayah udang buyau marjamitai lang jadi buhado majamitahon hatani debata buhado lahu majamitahon barita nauli ayadong dohalak mabaritahon barita nauli dang holan di podium dang holan di altar majamitahon hatani debata majamitahon hatani debata songon topi minggutai dang di donisi majamitahon barita nauli hamuna sudi parhaladu alai secara umum universal didok disi baritahon hamu berarti semua terpanggil lahu majamitahon hatani debata isi nama baritahon barita nauli lasroha bambege bukan jadi merasa
minder. Urang jami tahun nasing, urang bari tahun nasing, apalagi so tikos baritana. Ikon barita na tikos do, apalagi majami tahun hata ni debata. Maritiahay, marhite parulota, marhite sikap, marhite perkataan, maritiape sandok panggulbito ni ngoluta. Harus, tidak boleh tidak. Darong tawar menarot tidak bisa, dang boy, dang uluau. Alay ikodo nasa na porsea, ikodo barbarita nauli. Ahadui barita nauli, ahadeng sulahonot ta barita nauli, asa toktong hita manoktong lasro hatta marhite hataridaan dingolutta si ganupari jami tahun hatai. Dalam situasi apapun, dalam situasi persoalan apapun, dalam situasi suka maupun duka, jami tahoni adong do mantan eporus madok jamita mido ngolumido jamita ngolutaudo jamita tuaka humaliang, ngolutaudo jamita na mangulu tuaka yanakon tu punguan tu huria mang di dia pehitam haringanan. Jami tahun mah ido jamita na mangulu paru laut taido, paru laut na denggan, hata na denggan, tar pasu-pasu na mambegi. Jadi lo morohan halak, molodang adong ibana di situ lululudur hatta ala denggan ulona, denggan sikapna. Di dia do pusiado nang buasa dang roh, itor lululudur rohana, pitor masihol. Ale bolo dak kasih pangalahonan ng pambahinan na hatana. Ame to ay Tuhan ni madang roy. Ay sega no punguan nalani. Ay Tuhan ni madang roy tu punguan ni. Ay mabesega do ito rusi. Ay Tuhan ni main. Dalam artian hidup kita ini tetap harus mabuan pasu-pasu di nasa humalia. Dihita na pungu di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Alani ima diodolhon Apostel Paulus di bagasan turpukta sadarion nasi holdo rohani Apostel Paulus mandapoton huria rom di hati hai Allah tarbege ibana do ha porsyon nasida tarsar mai saha tu liat portibion ido bahin las rohana nampe sohia pajupang melalui surat nama tongosonna alai masihol ibana lahu pajupang dohot huria rom di hati hai dido ibana marhite turpukta di bagasan tikio diodolhon Apostel Paulus tido disi gabe parroha moleate ma hita dibuka si Paulus do suraton marhite hata mauliate siala las rohana mambigi barita taringot na togu ha porsiaon ni halak rom saha tulia portibi on madipatuduhon ha porsyon na namangulu dipatuduhon nasida jala panidangion na takas diida halak na asing. Dan ini juga menunjukkan bahwa iman yang hidup pasti akan menjadi kesaksian yang nyata. Lapatanna marbarita nauli dang holan marhite hata alay marbarita nauli boydo takasi sian parange si ganupari alanido diodolhon Apostel Paulus dang masadi au marlingot hamu. Saya tidak akan pernah lupa jala toktong do hupangido marhite tangyaku lapatanna Paulus napa jongjokon na setoktong do dibuan huria romi di bagasan tangiang. Tetap dia mendoakan, tetap dipatari daun ibana tangiang nang pesohea nasida pajupa. Doa menjadi dasar utama pelayanan Injil. Sebelum Paulus datang bertemu secara tatap fisik, ia sudah datang melalui doa-doanya, saling mendoakan.
Dan ini mengajarkan kita bahwa hati yang penuh dengan Injil dimulai dengan kerinduan di dalam doa. Ya doa memahamu namar sitangyangan ina saling menguatkan di tengah-tengah ni punguan, di tengah-tengah ni keluarga, di tengah-tengah ni akka na bersahabat. Ya doa muna saling manangyakon. Mula Apostol Paulus mula nang peso di wereng ibana dang pajupang dohot huria rom tetap do rindu ibana marsitangyangan. Alanya hado adong na marsitangyangan. Ala adong disi hasadaon hapursiaon. Mulu dang adong hasadaon, dang adong hapursiaon, dang adong huriay manang garejay na marsitangyangan. Sibuan dalan na bedo. Gitu kan? Gereja yang dipenuhi dengan Injil adalah gereja yang saling menguatkan, yaitu dengan saling mendoakan satu dengan yang lain. Dina gale gabeboy margogo, dina gogoi lam margogo manasida. Ala di bagasan tangiang boydo pasadahon parsaoran di bagasan Kristus. Napaduahon parsiajaran napaduahon. Sihol ni roha Apostol Paulus ima marsi tukolan di ulaon pakobasion. Alanya hado marsi tukolan. Yado hamu nama mereng tanaman cabe. Iya. Bolo tanaman cabe kan batang naikan galedoi. Bolo dang ditukoli marhite hau buido tinggangi. Itu kan apalagi molo boras nai gudang boras na manang parbuena. Oh lo do gabi medabui gabi sega mah nang dihuri ape nang di parsaora perikudo marsitukulan ido sihol ni Apostol Paulus mangalehon bohal partodion jala patoguhon rohana sida asa toktong margugo marhapor siaon laho mangadopi akahamaulon margogo nasida lau sihol do rohani Apostol Paulus asa ibana petaruli dihiras ni roha marhite na mamereng hatuguon ni roha diaka si urupan jalan amar situkolan diaka pakobasion taringot tu napasahaton barita nauli dang meret haporsyonna togu haporsyonna songon epistel naung tabiginakani togu haporsyonna ado na masa di epistel nakani leng dipamasuk si Sadrak si Mesak do si Abednego tu dia do tahe tu api pamurunan namar nala-nala tukol dalam arti tetap teguh haporsyaon nasida nampi diiming-iming kalau mereka menyembah di batagada-ganaan Nabi Nahi di Nebukadnesar di hati Aisyah Sere mungkin jabatan mereka akan lebih tinggi lagi alai di bagasan hatuguon haporsyaon natugu dangulu nasida marsoba tu si nampi resikonya adalah maut kematian. Aliyah adona terjadi dang meret haporsyonna. Adong dosongoni haporsyonna ala Kristen sinuwaingon, Kristen modern sinuwaingon. Jangan-jangan ada hambatan, ada tantangan, ada persoalan hidup, penyakit, pitor meret haporsyotai dang margogo. Ala dang mardongaton Tuhani margogo atau lema molo songoni unang beau tu gereja songonod do hape ngoluku torus ro aka ujiani torus ro aka parsahitoni ni narohata alani i meret ma dang tugube hapor siaonna alani di bagasan tikion marhite barita nauli na pinasahat ni Apostol Paulus doho tangyang nai asa margugo do huria rom di hati hai mangadopi akan masa jala marparbue barita nauli ala sawon panidangyon ni si Apostol Paulus nakani ya marhite ditrupukon nauli ibana diaka siton Kristus nang tu halak sileban di hati hai danghol
ulang tu halak roh tu sudi halak nama jakon barita nauli nang tu akan pistar pe nang tu akan hurang roha. Apalagi sinuwaingon godang nama marhapistaran ale pikiran nama di pangasahon dang haporsyon na ibe hata ni debata sahat doi tu sudah ganup jolma tanpa batas tanpa diskriminasi isi naolo tarjou ido nama jakon barita nauli sialan yang manginang di bagasan tikion songon topi minggu dihita di bagasan minggu tasadarion alanunga salelengok kita majalo hatah ni bata nang hita pe tarjodo laho majamitahon barita nauli sian nasa roha sude dang holang tugas partohona ni sadok nang tarjou halak na porsea barbarita nauli maibana unang maila sian nasa roha bukan dalam keterpaksaan ala nakani didok Apostel Paulus songon utang do dirajumi rohana moloso marbarita nauli ibana utang detong ibanay juga iya utang nang hita piko songon ido akan nama jalo asini rohan di debata ikon marutang mahita laho marbarita nauli bayar utang utang aha hutang marbarita nauli dang nautang nasing dang namanggarar rohita tu gareja taleon sa gudang-gudang na laho panggarar utang taydao dang buhay targarar asini rohan ni debata dang buhay targarar sa pambahenan ni debata di bagasan nguluta wala naha do na manggarari baritahon barita nauli gudang dope di humaliang ta godang dope di wekta, godang dope di keluarga ta, naso apalah, ya, golom ria-ria dope bacalo barita nauli. Amanginang dihita na pungu di bagasan, guar ni Tuhata Jesus Kristus. Isido na marningot tanggal 7 Oktober nasal puariaha doy. Iya, bagus tu opung denggan langsung gugus suarana. Gitu ka? Ulang tahun HKBP papigahon. Iya, luar biasa ya. Adong duison 194 tahun. Umur 10 tahun pe ngalo jamardalan. Itu kan? Orang jo 10 tahun. 70 tahun pe ngalo jamardalan. 7 Oktober genaplah HKBP na Boloni 194 tahun. Umurna. Lebih sian lansia do umur ni kan? Iya. 194 tahun tung nang tangdo HKBP na Boloni. Sudah dewasa. Dang ulan dewasa bengalan sia. Acugari molo di patudos tu umur ni jolma nga maul be ban hameret olam modem nama di jabu. 164 tahun barita nauli nang sahat tu khususna tu halak Batak. Sinuwaingon dang halak Batak be di huta hagodangan manang diluat hagodangat ta alenunga sarbe HKBP na Boloni di luar hutata di Pulau Jawa saha tu Irian Jaya piadong do sinuwaingon bahkan di luar negeri pengadong BHKBP 194 tahun nama usia HKBP na Boloni. Tapi kita evaluasi maju di bagasan haporsyon na dunga togu tahe buhado lam galedo manang lam togu ay kinata tong HKBP on holan torus do BPSK di taringoti inarohani HKBP ka iya holan hepeng di taringoti hapi haporsyon nga sungod dia 164 tahun naing manian nung nga patu 3 betiruan di hurian asing. Iyo kan? Tiruan nama di hurian asing. Nga matoras
jaladang matoras be nunga marpahoppu be molo sian segi usia alay boha ha porsyonna di bagasan tikion diajari hita dinagonop 164 tahun HKBP na boloni diajari hita patut bahita gabe sitiruon diakan na porsea asan yan marlas ni roha asan yan dapotan pasu-pasu diaka humaliyang tangman yan barita nauli di ngoluta gabe teladan mahita jalalam sihol mahita laho marbarita nauli marhite parange ng pambahenan unang masohot haring gasota secara khusus di HKBP Jalan Luraon unang masohot haring gasota itu kan iya kenyataan nah ringgas do manang lam berosot ay bukti na urang majulate evaluasi majo na majabui pertangan WP hurang dope bereng manakani gesem ina dah hadong majabui tang dope matoras doi HP berapa ratus huria HKBP Jalan Lurah wasa hurang rade rohana lau majakon hatan di debata tiga nup bagasta kurang dope mulai sian we sada sahat tuek 10 tolu kurang dope kenapa hurang rade dope majakon barita nauli di bagasna ay buhado hita lamar barita nauli hita pe manulak barita nauli buhado hita lamar barita nauli HP hita manulak tuhani ro tu bagasta iya kah iya tu tahun nang ro mayate sudah mahita ringgas babu anakani 194 tahun puang HKBP na boloni luar biasa itu kan luar biasa berlomba-lomba lah nga dewasa be hapur siauku 194 HP umur hudang hanu 194 alani i lam ringgas mau marbarita nauli molo sada ina ibana marbarita nauli marhite parange songon ina sitirun molo ama ibana marbarita nauli songon ama sitirun di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni huria apalagi akama deh iya punguan ama di tonga-tonga ni punguata di bagasan tikion HKBP Jalan Lurah ya jangan semakin merosot hapor seota berlomba-lomba mahita mabahen nadenggan patupahon barita nauli semakin luas semakin maherbang terutama parsaurata di tonga-tonga ala sudedo hita tarjou laho marbarita nauli baik ama ina dohot akada danak diaka duli-duli nang ana marbaju sude hita tarjou laho marbarita nauli atong di bagasan tikion amang hinang ya semakinlah kita dipakai untuk memberitakan kabar sukacita ICB nama BGI Las Roha gabe pasu-pasu hita gabe sira gabe panodang unang lam gabe sisogo hita alelam tarpasu-pasu mangulut tahun alam marbarita nauli hita kapan saja di mana saja sihol marohata laho pasahaton barita nauli manang di dia pehita maringanan torop dope na losok torop dope na hurang lau marbarita nauli alani hita masinuaingon boan ma barita nauli i ya songon edenakania dorang so jamitai ya iya tu portibi naruduton tu portibi na semakin mengandalkan pikiran ni jolma hitama maboan sondang nasian Tuhani maboan jamita na mangulu marhite ulauta parangeta di dia pehita maringanan sudah hita tarjoga be parbarita nauli jala semakinlah kita memberikan jala majamitahon hata ni debata naung tatangihon. Amin martangya kita. Muliate matuhan di bata. Di asini roham di
Lekodo pedi hami tiki di bagasan tikion. Laho marbarita nauli hami Tuhan disuruho. Songon Apostel Paulus nasihol rohana marbarita nauli. Asalam tugu huria rom di hati hai. Nang hami pele Tuhan ajari hami ganup. Ama ina namar baju nang doli-doli nang iyanakon nami. Asa terus hami Tuhan memberitahun barita nauli. Marhite pambahenan, marhite ulaun nang parangenami. Di dia pehami maringanan, ikon mampu ikon boy do hami Tuhan. Laho marbarita nauli, marhite ulaun nami. Ido Tuhan naing sosoom mu Tuhami. Asan yan tarida ma warna ni haporsyaon nami. Nasatia tuho monotumpe rongom di jolo nami akan masa. Baik situasi las ni roha arsa ni roha ikut dohami boy marjamida marhite ulon nami si ganupari. Pabuwa Tuhan di 7 Oktober na salpu nung ngabe 184 tahun HKBP na buluni. Siyan sige usia nga tanghiyan may Tuhan HKBP na buluni. Marbungaran di tonga-tonga ni negara namion. Pola sahat di luar negara namion. Alani ida daholan umur nagajang 184 tahun. Alay ko tarida malay Tuhan di bagasan haporsyaw na matoras na tugu na soolo meret Tuhan haporsyaw nami. Jala tarida may Tuhan di ngulu nami si ganupari nagabeteladan hami di keluarga di humaliang nang di tonga-tonga ni Huriam. Talumobi Huriam, AKBP Jalan Lura Tuhan. Lam lehonon mu Tuhan. Ima marhite hiras ni roha dinalaho mambege hatami di ganup parmingguon. Di ganup par sermonan uek nang di ganup kategorial ama ina remaja naposo sikola minggu lansia. Tarida mahami Tuhan lama toras di bagasakko. Jala marluba-luba hami Tuhan lahu mabege hatam na badiay. Ido dalan di hami asa boy hami Tuhan majamitahon hatami. Muliati ma Tuhan di bagasan sa mingguon. Boy hami mamereng marnida asidoho tolong ni roham. Didongani ho hami mangula-ulon nami. Nang diari marsogot. Ikon pukon nami muse ulon nami upasatami jumolo tuho asa ho na madongani hami. Di ruas ni Uriam na di bagasan parsahiton ho managabe pandaw ni bolon di nasida. Di keluarga nami atik behadong na di bagasan parsahiton. Toktong maho Tuhan membuat membolokon sahid. Ubat si panganon nang si inumon gabe parohon haipason ma di nasida. Atau ngalay Tuhan, nung ataruli hami di hatam si pangano partudion nami, pakyon nami mali Tuhan di bagasan ngulu nami, sinjata nami. Bangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tu adupanmu. Amen. Tapuji matuhata, marhite napasahaton piliat tahita. Sido
tapasaha ma peliata tu debata martang yang hita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan isaluhut seleo-leho na denggan. Dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti asa para siya kami pilihanon. Patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni sileng-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maduk moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadiang maguarmu, say Roma harajaunmu, say saud melawan ni roham di Banua tungon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togion tu pangujunan, palua mahami siang pangago. Mulak mahita di bagasan dame tajalo pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala dirahmoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata bohina tuhita. Jala di pasarhon ma damena tutod ditabe. Amen. Madihita, Salam. Selamat hari Minggu Madihita.